RVA ngaitu nu le pa u le naute, ning kut nem aw in hnuh ning sat tlang ing. Kin Bawipa Jesuh Khrih ai Pa le a Pathian tu thangphat in umtu seh, zeiman ti fangin Khrih thawn kin pehzom dun hnak thawm in kin rauhla ca van hmuifu a phun cang kin hnenah kin pe i. RVA Falam Service. Tunia Baibal thutlangpuitu sur thuhla, thutannak thu, vancung ai thilri thuhla pawl i. Tunia Gospel thuthang phatu vancung ram thurelhnak ah a sullam thawn khimhnak, thuṭhimhnak pahnih hmang i, pakhathnak ah nga pomhnak suri ai, pahnihnak ah thilhlun le thilthar a suahtu inn neitu pa tihnak i. Bawipa Jesuh in vancung uknak tu tili sawngah vorhnak sur bang tiin in rel i, cia sur in nga a phun cang ngah ruai i, ralring tuhnak pakhat he sur in nga pha le nga pha lo veksen awk i, he thu ah Pathian ai ninghiauhnak lar ruai i, Pathian in thianghlimtute le sual neitute, sanghnak neitute le sanghnak nei lotute, tha neitute le tha nautute, Bawipa ittute le Bawipa situte khiah ko ṭio i, kin nu pawlpui he sur thawn bang i, biakinn cangah sanghnak neitute um ai, a hrekkhattu khangso ai, a hrekkhattu zuam ṭenṭo ai, a hrekkhattu sanghnak khungah kalsuan ṭeiṭo in um i, Pathian in kin famkhim ianfang kin ko i lo ai, Bawipa in a hmuifu khawl tuh ṭio in kin ko i, in a pui thukhanhnak caan hleng tuh lai i, Bawipa Jesuh ai thuṭhimhnak he a thuk ngai i, a caan khim fangin nga phate he khawl tuh ai, a phalo ngate khiah lon tuh i, hemi thu he hnuataber nia thutannak thu thawn pehzom in kin zirhnak i, tunsan ah ihnak thu khiah rel tlang ai, hlunhnak nun um lo i, Pathian tu bo thil lo in ninghiauhnak nei i, in a pui Pathian in minungte ai zalenhnak freedom riltuhnak sawn in upathnak thu pe sawn i, kinmate ai nisiar in kin rilhnak kontin cang tuh ti khiah kin ling ruai i, thutannak he Pathian in tun nia in pan in kinmate khiah i it maw i it lo tiin relcathnak i lo i, thutannak he kinma rori kin um dan ziazate ai a thuhmaan bangin kin umhnak he lar ruai tuhnak caan i, kinmate tang ithnak neitu kin cang i maw, ngaithiamhnak neitu kin cang i maw, dikcanghnak situ kin cang i maw, Pathian hmaiah thinniam in umtu i cang i maw, hemite he kin nunnak ah a thupui ngai i, kinmate he ai su a pha, ai sutu pha lo tiin a bai zawng in relcat thei i sing. A lenglam in tu thuhmaan he zuam ṭio in ling thil lo i sing. Tun nia zeikhai i lo hnak khai thanghat ah tu thianghlim kin cang thei i, tun nia mi in kin upat hnak khai Pathian thawn in kin hla thei lio i, kinmate ai pervo tu thutan hnak i lo ai, kinmate ai pervo tu ithnak neitu gospel thuthang pha phuangtu ngaithiam hnak thawn Jesuh Khrih ai tetti cang hnak sawn i, minungte ai thinlung lingbentu tu Pathian pakhat lek i, vancung uknak thu he lingthil hnak fim hnak i lo i, Pathian ai ponka he kin nun thleng hnak ah khuan pe hnak i, Khristian minungte in Baibal ling tlang i, in a pui Baibal ai ponka bangin nun thleng hnak neitute he a tlawm ngai i, Pathian ponka he lai hmai ah um lo ai, kin thin kin lut ai, kin nun hnak ah hlun ben ianfang a theite thei ruai bentu i sing. Kinmate nu pawlpui ai sur sawngah umtute i lo in, Bawipa i thianghlim hnak, Bawipa i ninghiau hnak le Inhnak larruaitu, Hnahlun cangtlang a sing. Sur he tunnia tian in sep ṭio i Pathian ai kohnak he tunnia tian kin hon i solsir tuhnak caan he tunnia i kin veksen in Pathian ai ninghiohnak khia sangin thuhmaan a nungin titsa neitute he kum zangza ram ah umtu in a ngai in pinsin tlang a sing. Cia ram ah minungte ai a kulhnak bangin hlengtu i sing. RVA ngaitu nu le pa u le naute, kin Pa Pathian le kin Bawipa Jesuh Khrih in ninghiohnak le damhnak ning petu hram seh. Amen.